Mulai dari semalam sampai siang ini, iya kan? Jadi, bagi bere-bere kami enda, kam jadi bere-bere kami. Kam manggil mami sama saya, ya. Nah, itu maka mami buat bahasa Indonesia, nanti kam nggak mengerti. Iya kan? Nah, jadi kam manggil mami sama saya. Andi Ame ya bibi. Mama. Ue, mama. Jadi, kepada kalian berdua, bere-bere kami dan anak kami, kami ucapkan selamat menempuh hidup baru. Ya, kami doakan juga kamu mendapat cucu kami, laki-laki dan perempuan. Nah, jadi ini saya tujukan kepada bere-bere kami. Bere-bere kami, kam udah tambah orang tuandu, ya. Memang yang melahirkan orang tuandu sendiri. Tapi sekarang sesudah kam besar, diserahkan kam sama mamakndu ini beru Tarigan dan turangku ini Sembiring Meliala. Samalah kam buat orang tuandu sendiri dengan mamak sambungndu ini. Itulah harapan kami dari Singalo Ciken-ciken, kalau kami, kita orang Karo, ya. Nah, udah mengerti tu, bere-bere kami? Nah. Jadi, mami sampaikan kepada kamu, kamu sekarang sudah menjadi kepala rumah tangga. Menjadi kepala rumah tangga ini, nakku, iya, betul-betullah bertanggung jawab. Apa tanggung jawabndu, kamu sampaikan, ya. Nah, nggak usahlah mami ceritakan semua apa tanggung jawabndu. Udahnya mengerti kam nanti itu, ya kan? Ya, bagus. Jadi kan, jangan, dan mami sampaikan kepada kamu, bere-bere kami, jangan nanti sesudah siap pesta ini, kam lupa semuanya. Lupa semuanya, mami bilang, "Ah, udahnya siap pesta kami ini, udahlah, mamakku yang di kampung itu udahlah, abaikan aja." Jangan begitu ya, nakku. Samalah kam buat orang tuandu dua-dua. Nah, sama kam sayangnya. Sama tanggung jawabndu. Itulah kalau permintaan mami, ya. Nah, jadi, udah, mami tidak bisa panjang lebar cerita ke sana kemari. Cuman itulah yang mintakan mami, tanggung jawab dipenuhi. Apa kata Singalo Ulu Emas tadi? Harus tekun kam. Tekun kam. Nah, apa pekerjaan kam, harus kam tekun. Ya, harus kam sayangi. Supaya cukup apa kebutuhan rumah tanggandu. Supaya kami ini pun nanti kalau mengundang kam sama anak kami, bisa kam datang. Ada uangndu ndatangi kami, nakku. Nah, itulah tujuan mami ngomong sama kam. Nah, jadi sudah sama kami ini, sekali lagi, Bu, mami ucapkan selamat menempuh hidup baru, sehat-sehat ke depannya, murah rezeki kalian. Cepatlah dapat momongan. Ya. Udah? Nah, sampai di situlah saja mami bicara kepada kamu, nakku. Jadi, man turangku ras Ame, bage pe ras turangku si mbaru ras Ame ka, Sehat-sehatlah kam ke depanna. Selamat ningku man bandu, kam ndapetken anak si enggo mbelin. Seri nge kap kami, anak si dapet kami, si dapetndu mbelin, aras bere-bere kami si rumah. Labo kap kami lit bedana. E maka, aku mindo man Dibata, sehat-sehatlah kam empatna, jenda nari ku lebena. Enggo, ngayak jenda aku belum ngerana. Bujur. Kita man Tuhan Dibata, ngale ciger enda lit dengan kesempatenta sehat-sehat ka kita kerina. Man kam impal kami, selamat ning kami. Wari si sendah kam pencabuken anak si jumpa mbelin. Sehat-sehatlah kam, dih rejekindu. Kai si nisura-surandu, seh ku tengah-tengah jabundu. Tambah tolena, cawir metualah bagi kam, te kami, bagem kami kalimbubundu. Ya. Tambah tolena sada nari man kam bere-bere kami. Ini gini, Bre. Bapakndu yang baru ini, dia ini sama kami semua ini baik kali. Apapun yang kami pesan, dia cepat datang. Lambat dia pulang, selesaikannya semua permasalahan antara pesta, apa yang adat di Karo ini, diselesaikannya. Jadi, kalau kami rasa sama kam, ya kan, nggak pun sepenuhnya kam sanggup seperti bapakndu ini, hargailah. Jangan nanti siap ini kami ngundang, kuundang kalimbubu kami. Kami tanya nanti bapakndu, mana bere kami tadi? Kam nggak datang. Besok ngundang lagi dari sana. Mana bere-bere kami? Kam nggak datang. Yang kasihan dia. Dia yang kasihan, dia tertekan, masa gini pikir. Padahal sama kami enggaknya nanti masalah, tapi kami apa mau ceritanya? Kalau bere-bere kami itu kami tanya, datang sama enggak, udah pasti. Jadi hargaindulah bapakndu sama mamakndu, apa nanti undangan dari kami kalimbubundu, enggak pun sepenuhnya, ya usahakan du sempat-sempatkan datang. Ini kami doakan semoga kam dapat rezeki yang berlimpah, dapat kesehatan, apa yang kam keinginkan yang terbaik, sampailah di tengah-tengah jabundu. Ya, itulah dari kami. Bujur. Cuacana banci denga kita pulung i bas jambur enda. Pertama lebe, selamat ning kami man kam silih kami ras turang kami i bas kam pejabuken anak si jumpa mbelin enda. Bage pe man kam bere-bere kami, untuk bere-bere kami, kam pun selamat untuk menempuh hidup baru. Apa yang dari mulai singalo udah banyak nasihat dan petuah untuk menempuh, menjalani hidup barundu. Terkhusus buat silih kami, silih kami yang baru. Silih, ade ini mamak dia, ade bapakku. Mamak, jadi berarti ade ini udah beru Tarigan, bere-bere Depari. Gitulah dalam istiadat orang Karo. Jadi macam yang dibilang impal ini tadi cukup harus kami pikirkan memang, karena begitu kami menghargai silih kami itu, nanti pula kam pun nggak lagi peduli sama kami. Jadi nanti impal kami, silih kami ini merasa kecewa dia. Nah, dan udah gitu pun, ya ini aku secara adat istiadat Karo, kamu udah disahkan marga Milala. Jadi seandainya nanti ada anak-anak kami yang laki, itu kalau ambilnya lagi beru Milala nggak bisa. Nah, itu nanti udah bertentangan. Gitu juga nanti anak kami yang perempuan, ada pula nanti orang Sembiring Milala yang mau minang. Itu pun udah nggak bisa. Karena itu udah merusak citra peradaban orang Karo. Banyak kulihat sekarang. Dia selagi butuh itu untuk berumah tangga, dia angkatnyalah anak beru pihak perempuan ini untuk jadi bapaknya. Ada lagi anaknya, ambilnya lagi beru yang sama. Nah, jadi kan udah merusak citra peradaten kami orang Karo. Nah, jadi itulah harapan kami sebagai puang kalimbubundu. Kalau memang kam betul-betul udah jadi marga Sembiring Milala, berarti itulah sebagai peganganndu dalam peradaten orang Karo ini gitu. Nah, mungkin ya aku pun minta maaf juga lah apabila kam merasa tersinggung, ya kan. Tapi gitulah, dalam hatiku kan udah banyak contoh-contoh yang terjadi gitu. Nah, jadi bagem turang silih kami, sehat-sehat kam ke depanna. Ndeher ka rejekindu. Bagi kata si perlebe ndai, kami pe maka ban reh enda kam ban cukup meherga kal kami kam. Idahndu nge kami pulung si ngalo perkempun e. Ini bukan karena kam sebetulnya, maaf ya. Karena silih kami ini begitu baik. Kalau ada pesta baik yang baik dan sama nggak baik pun dia siap baru pulang. Dia nggak pikirkan, kadang-kadang nggak dipikirkannya kesehatannya pun. Taulah kalau di kampung hujan-hujan pun kalau udah pas katanya mau masak itu pasti dilaksanakannya. Gitulah kira-kira gambarannya silih kami itu. Nah, jadi aku pe labo mbue ngedang ralin nga kami si nambahisa. Apa kita poda? Berngi nari rebisa, segundari kita rarak nalu ku juah-juahen. Selamat ning kami man turangku kami, duana ras beru kami, duana pejabuken bebere kami, si jumpa mbelin. Jenda nari ku lebe sehat-sehat kam, guna ngajar-ngajari bebere kami, reh ku rumah kami, ntah pe baik kerja tenahken kami, la berek sekalak reh, duana reh. Si barem aku pe, si barem aku ngerana, bujur ras mejuah-juah. Enda silih kami, turang kami, kain panjang murah, bage-bagem, silihken kami bandu la nendu nilaina. Sehat-sehat kam, panjang umurndu, sangap mencari, bage pe ras bebere kami kerina, ras anak kami. Selamat ning kami man bandu. Ia, nggo bas kam si ngalo ulu emas, nggo erkedungen. Nggo, seh ku kam kalimbubu kami si ngalo perninin. Enda lit kin luahndu, iberekenndu, enda lang pe, enggo mate kami jadi kerna pasu-pasundu. Enda, ya. Enggo banci seh kam ku singalo perninin. Baik, terima. Iya, e mama. Pasar 2 nari. Kain panjang murah nina ma. Kain panjang tenunen Langkat. Iya, apai nari kam ndai bas singalo perninin ndai? Kam ma singalo perninin. Oh, bage, iya. Iya, mejuah-juah. Sehat-sehat. Mbelin rejeki aloken, seh bagi sura-sura. Bage katana mage. Kata kain panjang e, seh bagi sura-sura, jenari seterusna, sama-sama sehat-sehat kita kerina. Bujur. Hah? Oi. Iya, apai nari kam deba singalo ciken ndai? Enggo dung kam singalo ciken? Enggo ma? Oh, iya, cukup kam singalo kalimbubu kami singalo perkempun. Depari mergana. Enda, enggo segendu. Oh, uwe, uwe. Ia, enggo banci masuk singalo perkempun. Ia, singalo perkempun. Ndauh kal kutana. Ena ketangensa gelah sehat-sehat kita kerina, diher rejekinta, buah page isuan, merih manuk ni aso, sehat-sehat kita kerina, juah-juah kita kerina. Em nina katana. Amin. Salami, salami. Nanang nagari, erpulung-pulung bagenda. Pulung si rap-rap kin pe gergeri langge rudang, entebu melam nanamna ari turang, entebu melam nanamna. La jine ipekejap ari, nahi kunjingkangken bana. Tarun-tarun kal nginget kena kalimbubu, inganku erngada-ngada kalimbubu, ingan kami erngada-ngada. Bagendam kal nanam nagari, kita Kita enggo pulung i jenda, ndai notoken sangap encari karinana. Kam kalimbubu karina la erpilih, kam kalimbubu kami. Adi bagenda kita enggo kal pulung kal karina, jumpakna sangap encari. Sembiring mergana ras nande beru Karo, sangap kal kam jabuken bana bagi duana, mejuah-juah kam duana. Adi enggo pulung kita bagenda karina, ndai notoken sangap encari. Tarigan mergana, Karo mergana la erpilih, rikut ras Sembiring mergana, kam karina mejuah-juah kalimbubu. Indan nanam ari erpulung-pulung bagenda. Enggo ngadap kal Sembiring mergana ku jabundu, kam karina kalimbubu kami la erpilih, mejuah-juah kam karina. Ersigar-sigar kal nge si bulung jeralang girudang, ndai si baba ku Berastagi, si barbagim kata ku belas kalimbubu karina, mejuah-juah si megi-megi kalimbubu, mejuah-juah si megi-megi. Si barbagim kata ku belas kalimbubu karina, mejuah-juah si megi-megi. Ia man bandu kam serjabaten kami, salihkenndu dage gendangna ku mejuah-juah, radu ngasak kam kerina. Mejuah-juah kita kal karina, nande bapangku si pulung. Rikutken tua sangkin pe tambah, nangtang si ngalak-ngalakta karina. Rikutken tua sangapkin pe tambah, nangtang si ngalak-ngalakta. Bagenda kita pulung, pulung metunggung, ari-ari tapi ula rayung. Kalimbubu kami rikut ras puang, sangap kal kam bage encari karinana. Kita karina si pulung i jenda, mejuah-juah karina. Nampi rejeki bage kinimalan ate, nese mesui ate, ras ukur gulut jine. E maka ngayu tendinta, jujuri Dibata, bereken sangap man banta karina. Ngayu tendinta, jujuri Dibata, bereken sangap man banta. Bagenda kita pulung, pulung kal metunggung, ari-ari tapi ula rayung. Sembiring mergana ras nande Karona, mejuah-juah kam duana bas jabundu. Kalimbubu kami rikut ras puang, mejuah-juah kam karina. Man bandu kam serjabaten kami, salihken dage gendangndu, Pemuda. Terngiak mulih-ulih man bandu sukut Sembiring mergana. I bas buku gendang enda, ai radu-radu kam kerina tampak ngadap ku jabu kalimbubu. Sehken kehamatenndu. Iya. Ia, kerna kam kalimbubu kami Tarigan mergana. Uga nge enda kerna kalimbubu puangndu, kalimbubu puangndu. La ndekindu, ia ngadap kam ku kalimbubu puang. Kerna singalo perkempun Sembiring mergana Depari mergana. Ia. Uga nindu kam kalimbubu kami si Tarigan. Sura-surandu, silahkan. Bage ia. La ndekindu. Bagas ban pelandukndu, Tarigan mergana. kalimbubu kami si tergelar kam Tarigan mergana Singalo Ulu Emas, Karo mergana, Sitepu mergana, si tergelar kam Singalo Perlinciken, ngapit kam Singalo Perkempun Sembiring mergana Depari batangna. Payo tuhu ena gendangndu kalimbubu kami, saja ngenca adi kerna pasu-pasu, ai belinen nge ku bas Dibata nari kerna pasu-pasu, simpanlah pagi ku tengah-tengah jabundu kam kerina kalimbubu rikut ras puang. Makana bage man bandu kam Sembiring mergana, tuhu malem kal atendu, i bas kam nampuhken anak si mbelin, sehenndu kehamatendu nandangi kalimbubu puangndu kerina, jenda nari ku terus ku lebena pe, sangap kam, simpar pasu-pasu Dibata, mejuah-juah kam kerina, Sembiring mergana, rikut ras kam kalimbubu puang kami ni puang kerinana. Tambah tolena pengadi kam labo kami pang, saja ngenca i ja kari bas buku gendang, ai radu-radu kam kari ngatur perlandakndu bage kap kami, maka man bandu kam sierjabaten kami, atur gendangndu. Ia, enggo banci kam kundul kerna kalimbubu rikut ras puang ni puang. Ai kerna kita kecepatan kesehatan hingga kita banci pulung i bas enda, lako guna ndungi peradaten anak kekelengen tengah-tengah jabu kami, beru Gurusinga, bage pe njumpaken bebere kami impalna beru Milala. Dage si nihamati kami kam kerina kalimbubu kami. Puang kalimbubu, puang ni puang, kerina. Jenda ning kami, melala bujur man bandu kam kerina kalimbubu kami, i ja bas kesempaten enda enggo sempatkenndu ku ingan enda, lako ndungi peradaten beberendu kempundu ning kami. Janah pe, mungkin i bas kami ertenah, aku i bas gelar sukut Karo mergana Gurusinga ikutenna, maka ning kami tentuna jenda melala kekurangen. Erkiteken dahi kami pe kam ku jabundu sesekali. Deba labo kita jumpa langsung. Maka pudun surat si peseh kami pe kam pe mungkin kirim-kirimken kami arah tetanggandu, silipken kami ntah bas pintu rumahndu, atau pe telepon ngenca, e pe sempatkenndu. Bujur ning kami, kalimbubu kami. Maka ning kami, labo kami beluh ngulihkenca. Saja ngenca, ertoto kami man Dibata, gelah Ia pagi mereken kesehaten, rejeki man bandu kam kerina kalimbubu kami. Tambah sada e man bandu, senina sembuyak kami, kita seperibanen sepameren semengalon. Bujur teman, sempatkenndu denga. Ingan e bungi keren. Walau pe situhuna kal mungkin melala dahin si lenagaikenndu, hambaten bagenda wari udan bage pe seh kam bahingan enda. Bujur ning kami, aku atas nama pribadi, melala bujur. Kam pe kerina senina sembuyak kami ning kami, la kami ngasup pagi ngulihkenca teman. I bas kekurangen kami, maafken kami kerina. Ertoto Dibata teman. Kesehatan, rejeki. Enda me harapen kami. Tambah tolena ku kam kerina, si kelengi kami anak beru kami. Kam anak beru tua, anak beru si ngerana, anak beru merenti, terus ka anak beru si ngukuri. Anak beru kami, bujur melala. Enggo kam ertali latih, mulai kita ercakap-cakap. Teridah kesanen ari bah kam kerina. Kerina kam buat bagian. Maka ning kami, rezeki, kesehatan, sehlah pagi ku jabundu sekalak anak beru kami. Kami la ngasup ngulihkenca. Bage pe bandu kam kari kerina, anak beru kami, teman senina, terus ku kalimbubu. I jah kari bereken anak beru menterindu, anak beru kami, kari kesempaten kerna berendulah kari kata ajar, kata telah man kami sukut Karo mergana, terlebih beberendu kempundu si menjabuken anak bas wari si sendah. Enda enggo kap si banci peseh kami bas kata pengaloken enda. Kataku tambahen, siapai kari kita si nambahisa. Bujur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I ja la kam kin i bas pertenahen anak kami, Gurusinga mergana nandangi kam, idah kami enggo kam pulung je kerina, guna menyaksiken ndungi peradaten perjabun kempu kami. Jadi bas si enda, ntah uga gia ndube pertenahen anak kami, Gurusinga mergana ras permain, seh ku tengah-tengah jabundu, ula kam ertaktak. Saja ertoto kami ku Dibata, i bas kepulungenndu jenda kerina kam kalimbubu kami ras puang. Bujur melala ikataken kami man bandu, tapi ertoto kami ku Dibata, gelah jenda nari ku lebena, sehat-sehat kam kerina, ras sangap kam ncari. Gia sira mulih gia kari kita bas ingan enda nari, jumpa kesehatenlah kam kari bas jabundu sekalak-sekalak. Bagenda ningku kerna aku biak senina. Jadi, i jenda tambahken sitik man bandu anak kami ras permain, selamat ning kami i bas perjabun kempu e. Jadi kami pagi maba-mabaisa, kerna petandakenndu pagi kempu kami si dilaki nandangi kami. Kerna memang tu piga wari si lepas i bas enggo endeskenndu kempu kami si dilaki man impalndu Meliala mergana enggo me kuidah kusaksiken. Jadi bas si enda, jenda nari ku lebena, sehat-sehat kam kerina sada jabu, gelah alu bage malem ate kempu enda pagi bas manteki perjabunna, sangap ia ncari ras mejuah-juah ia kerina, kam pe bage. Jadi bage pe, ning kami, ningku sekali man anak beru kami, Meliala mergana, bere-bere kami, si ngampu jumpa anak mbelin, guna ngepkep kalimbubundu. Bujur melala bere-bere kami, jenda nari ku lebena, sehat kam, sangap kam ngampu anak si enggo mbelin i tengah-tengah jabundu Gurusinga mergana, bage me ning kami. Jadi man bandu pe kempu kami duana. Jadi untuk kempu, kempu itu cucu ya. Jadi untuk cucu kami, Sembiring mergana, begitu pun Gurusinga. Jadi bapakndu ini anakku kempu, ya. Kerna nondongndu, opongndu, opong nanginndu, kakak mamakku. Gitu kami ini sama bapakndu ya. Jadi selamat bolang bilang, kerna atas pernikahan kam sekaligus udah menyelesaikan adat Karo. Ke depannya bolang minta belajarlah kam, ya. Karena dalam kehidupan ini nggak terlepas dari belajar. Apa pun ceritanya, segala sesuatunya kalau nggak dipelajari, nggak akan bisa berhasil. Jadi itulah pesan bolang, di mana pun nanti kam tinggal, hargailah. Terlebih-lebih kam, kempu kami Sembiring mergana, hargailah bapakndu. Karena dia udah menyelesaikan secara adat Karo dalam pelaksanaan ini, ya. Jadi gitu juga kam, kempu Gurusinga. Jadi kalau ada nanti waktu, ajak abangndu ini ke rumah bolang, ya. Mana tahu ada waktu refreshing ke Bukit Lawang nanti, singgah ke Rumah Bolang. Ya, tanya nanti Bapak di mana Rumah Bolang, Bakti bilang. Kalau saya Surbakti merga saya, ya. Kam Gurusinga kan begitu. Iya. Jadi bagenda kap alu kata si gendek enda aku erbelas ngata kempu ras anak kami Gurusinga mergana. Jadi katangku enda pe sebagai kata tambahan, apa itu lagi kita si nambahisa. Puang ni puang, si nikelengi kami, anak beru kami. Man kila ras bibi, selamat ning kami perjabuken bere-bere, ade, bere-bere ntah agi kami. Man agi kami, selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Aku pe labo ue gedang ngerana, melala kami si nambahisa. Kena lebe si ngalo bebere. Dung kari kena bereken man. Bage pe ras turang kami, adek kami, bage pe silih, ras bibi. Sehat-sehat kam jabuken agi kami. Toto nca bereken kami. Semoga adik kami ya cepat dapat momongan laki-laki sama perempuan. Itu cuman apa, Abang. Bujur. Ya, bagi turangku. Kila kami ras bibi kami, selamat kam enggo penjabuken ade kami. Sehat-sehat kam bibi, kila, mbue rejekindu, cawir kam metua. Man ade kami, selamat kam menempuh hidup baru ya, Dek. Semoga menjadi keluarga yang, apa tadi? Sakinah. Bujur. Ya, tegun kam si ngalo bebere enggo sada cakapndu. Enggo, enggo. Berekenndu man kakandu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perpulungen si meriah ukur, man si nihamati kami, kam kalimbubu kami, puang kalimbubu terus puang ni puang, ras si nikelengi kami, kam anak beru kami. I jenda aku ngerana i bas tugun si ngalo bere-bere bage pe ras si ngalo perninin. I jenda ikataken kami man kila ras bibi, selamat kam kila kerna perjabuken agi kami. I jenda sehat-sehat kam ras bibi duana, gelah banci jadi penggurun kami. I jenda man kila ikataken kami, bagi bas perpulungen kami enda kila, ate kami min, karna nderbih nari idah kami, la lit idah kami bapa kami ntah senina kami, si Tanjung Jati bage pe si Sarapat. E maka kami terdaram-daram kila, japa kin gelah lebohken gelah jenda kami sada kundulen kila. Kami ningku ma bage kapan si Sarapat ras Tanjung Jati ndai. Bude, Bude Misna, Bude. Enda si Sarapat, enda si Tanjung Jati. Woi, jadilah kam jenda kami, ras lah kam meriah kari ukur kami. Jadi, Bu, kita kalau di jabu Gurusinga merganya, kita satu panggung di sini. Nah, jadi dari tadi malam kami tanyai, mungkin karena belum apa, ya inilah maka kami panggil di sini. Jadi, bujur kila enggo iapaken kam karena kami enggo sada amak kundulen. Jadi, man kam adek kami ras silih kami. Selamat kam i bas manteki perjabun si baru. Jadilah kam keluarga si nikelengi Tuhan. Jadi, i ja pe pagi kam tading ringan, ikutindulah peraturan si berlaku bah tempatndu tading. Karena istilahnya di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Jadi, sama adek kami mungkin kam pun nggak kenal kan? Kenal nggak? Nah, jadi, kila bapakndu ini, nondong nangin kam, itu turang bolang kami. Kandung, ya. Jadi, kami abangndu, kalau ini mamandu, kami yang dari Kota Paret, Kurmam. Begitu juga sama yang di Guldah, Nambiki, itu kami sama. Maka kalau ada waktu-waktu senggang, ajak bapakndu sama abangndu, ya datang supaya kenal. Aku pe terjeng ngerana, lit denga bapa kami si nambahisa, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Kempu kami, kami bolangndu dari Buluduri. Ya, kami tinggal tiga cuman. Dua laki-laki, satu perempuan, satu di Dumai gitu. Kami pun tahulah itu, bolang di belakang udah nggak sehat gitu. Itu makanya kalau jumpa, kami salami. Kalau kami nggak kenal lagi sama kalian nanti gitu maksudku. Kapan jumpa pesta, bolang bilang gitu. Nah, udah itu satu, kam tandai semua saudara kita ini. Nah, kam tandai gitu. Cuman kunci cuman satu, yang bolang telak sama kam. Bergiat, bergiat kam cari duit. Itu cuman kuncinya. Kalau kita nggak punya duit, saudara pun nggak kenal sama kita. Nah. Tapi kalau kita ada uang kita, kita datangi keluarga pun kita tidak merasa berat. Tapi kalau kita nggak berduit, iya, kita mana mungkin pula kita nggak berduit? Nah, itu cuma kuncinya gitu. Tutusin cari gitu. Sayangi. Nah, kalau kita udah berduit ya, kita apa yang kita bisa kita usahakan gitu. Itu cuma kuncinya. Kalau kita nggak berduit, saudara pun sama kita jauh gitu. Itu pasti itu positif gitu. Jadi kalau kita pun berduit, keluarga pun tenang kita berpikir kan gitu kan. Bagaimana kutaken bebere kami, sehat-sehat kita kerina bage. Gelah kam pe derek menjadi penggurun kempu kami bage. Nah. Bagenca cakap bas aku nari si ngalo ciken-ciken. Bujur. Assalamualaikum. Ola pe waru udan, bereken Dibata denga kesempaten man kade-kadenta, enggo pulung kita gundari, enggo metunggung perpulungenta i bas wari sendah. Puji Tuhan. I jenda kami ngerana emkap kalimbubu Perdumui. Aku Gulah nari ras temanku enda, seninangku enda, nya Jam Marike. Maka ning kami selamat man bandu duana bere-bere kami. Nah, si dilaki ras si diberu. Nah, selamat man bandu menempuh perjabu si mbaru, gelah jenari pagi ku lebe. Dibatalah pagi si mereken kejuah-juahen bas jabundu. Nah, gelah bekenna pagi rejeki man bandu duana. Jadi man bandu turangku ras beru kami, maka selamat ka ning kami man bandu duana. Sehat-sehat kam, gelah kami pe mejuah-juah ning kami man bandu duana, gelah sehat kita kerina. Nah, bujur. Petenda ke lebe bangku, kami rimper ras kumpul enda. Merenda sembuyak kumpul enda, la lit kami si ngalo tare-tare ilo, emkap kami Ginting Munte si Tanjung Berahe. Ndekah nge kami enggo la sebetehen. La lit merenda sembuyak impal kami enda, cidaram impal kami enda ku Tanjung Berahe. Jadi enda baru teridah enda kami enda situhuna. Jadi itulah kempu. Sebetulnya kita nggak jauh. Macam tongan ini pun kita dapat Tanjung Berahe mungkin nggak jauh. Kalau kam bilang nanti Bolang supir beko Tanjung Merahe, Cinta Dapat, sampai Simpang Derimulo, mungkin sudah tanda. Sayalah orangnya. Jadi bagem, silih, gia turang kami enda beru Perangin-angin, enda ning kami Tanjung Merahe, beru Ginting Munting enda yang kap kami. Jadi bagem, iga kam ertenah rebih, sengaja kam ndahisa kam ku rumah kami, ras impalndu, mungkin lenga bo seh kerna udan. Bas udan enda ndai pe, enda me kata Dibata si mehulina. Bage kalah pagi perehna rejekindu, bage pe ras kempu enda, ras turang kami. Enda bere Dibata lau si malem-malem nina, enda ningku. Jadi itulah kempu. Kami tinggal di Tanjung Merahe, main-main kam ke sana. Macam Tongat punya laki-laki. Bage pe kam silih kami, Sembiring mergana. Situhuna sekade-kaden nge kita. Aku impalku Suranta Tanjung Keriahen. Anak bibi Bahek, e me impalku, telu kami nondong kami. Gelah enggo kertandaindu aku. Jadi bagem silih, selamat kam pejabuken kempu enda. Simpar pagi rejekindu, cawir kam metua. Ingetndu denga kami si ngalo perkempun, situhuna kami enggo me enda buah ujung, buah terakhir e. Agi si ngalo perkempun buah terakhir nge, melengkapi nari nge. Jadi si man si ngalo bere-bere pe, situhuna enggo me enda standar kami ku rumah nari. Ande kalak Tarigan lau melugam e puang kalimbubu, mama ninggi. Gelah enggo tehndu kari. E puang kalimbubu kami, kalak Tarigan enda. Jadi bagem. E me nca kuak toto ras pasu-pasu kubereken man bandu, silih. Bage pe man kempu. Kelengindu perjabundu, bisa sekali datang kam tempat mama. Ini jumpa kita di pekan pun nanti nggak tanda, pekan Selasa. Saya sering belanja ke situ. Nanti bolang-bolang dari mana itu kam pikir, ya? Tengok muka bolang, ya. Bujur, ya. Apai ka kita si nambahisa? Ku jambur enda, e kap guna ndungi peradaten bas perjabun bere-bere kami. Jadi bagenda, pertama man bandu kam, anak beru menteri kami, Guru Singa. Jenda aku erbelas bandu sebagai si ngalo perkempun. Lo dalih. Jadi, ning kami si ngalo perkempun, selamat kam njabuken bere-bere kami. Semoga sehat-sehat kam, panjang umur, rendah rejeki, gelah banci pagi jadi penggurun bas tengah-tengah jabu Guru Singa mergana. Jenari man bandu kam si njabuken bana di hari sekarang ini, yang mana kam berdua sama bere-bere kami, itu adalah pilihan kamu. Nah, pilihan kamu ya, bukan pilihan kami. Karena itu pilihan kamu, maka apa pun yang terjadi, ya, apa pun yang terjadi, kamu tanggung risikonya dua orang. Jangan kamu libatkan kepada kami orang tua. Membuat kami ribut, repot. Bisa-bisa pun jadi pikiran, tensi naik. Maka karena itu pilihan kamu berdua, tanggung jawablah kamu dua. Karena suatu rumah tangga adalah suatu kapal yang berlayar ke tengah lautan. Biar macam mana pun akan terjadi banyak hal-hal yang akan terjadi. Jadi, yang terjadi itu kami nggak bisa sebutkan satu per satu. Nah, itu kamu atasi kedua-duanya. Ya, kamu atasi. Nah, jangan sampai, ya, kalau gitu kita masing-masing saja. Itu jangan, jangan sampai begitu. Ya. Nah, selamanya lah. Jadi, kam pe kami doakan supaya cepat dapat momongan, ya. Jadi, laki-laki dan perempuan. Supaya lengkap. Jadi, seperti tadi sudah saya dengar ada kata dari Sukut, katanya, ya kan, kelengi pencarindu. Apa artinya itu? Yaitu apabila kam berusaha, simpan baik-baik. Supaya nanti apabila ada orang yang datang ini semua ini, satu persatu ini, nggak bisa saya sebutkan, ada undangan datang. Jangan gara-gara nggak ada ongkos. Nah, jadi datang kam. Ya, cepat kam datang. Kalau kami yang undang ini harus cepat datang. Nah, siapa pun yang undang harus cepat datang. Ya, nah, cepat datang. Dua-dua kalian datang. Nah, sebenarnya nggak perlu pakai uang kam datang, ongkos saja cukup. Nah. Buken anak kami si sada wari enda, batangna Gurusinga ras teman kami selanen kerina, bujur lebe man bandu kerina. Karena enggo idah metunggung kita Gurusinga si reh jenda, e me ningku lebe. Jadi bas sada enda, terutama karena enggo me enda ndai mbue pedah ajar si bereken kerna kalimbubu kami, bage pe singalo bere-bere, perninin, ciken, bage pe seh ku puang kalimbubu kami, em singalo perkempun. Bujur kalimbubu, karena enggo me enda ndai mbue pedah ajar si berekenndu man anak kami, bere-berendu si dilaki ras si diberu, karena tentang perjabun. Ning kami man anak kami si erjabu, karena pedah kalimbubu si enggo bereken man bandu si erjabu. Jadikenndulah pagi jadi pasangen bah geluhndu, jadi panuten, jadi man inget-ingetenndu gelah banci guapa kin pagi erjabu si mehuli. Enda me ate kalimbubunta, bas sada enda bujur kalimbubu. Mera-mera pagi kai si pedahkenndu e tampe bah anak kami, bere-berendu si dilaki bage pe si diberu. Em ninggala be. Jadi bas sada enda pe sembuyak kami, mungkin ndaina sembuyak kami bah kata pengalo-ngalo, labo aku beluh ngalo-ngalosa, ngundang saja aku beluh nina. Bas sada enda pe karena kekurangan sembuyak kami si jenda, kami pe mindo maap. Em ning kami, seh ka bage pe ku anak beru kami, si enggo erlatih-latih, mungkin dua wari si lewat nari seh asa gundari. Jadi bas sada enda pe Dibatalah pagi si ersemulih man bandu, kai pagi si nisurandu, elah pagi si dapetndu. Em ning kami. Jadi bas sada enda bujur nca terkataken kami man bandu kam anak beru kami. Jadi sitik man name si erjabu. Japang anak tanda. Jenda nge mai bage. Kurang sehat nai nya ndai, kam dabuh ndai je. Oh. Nya, bai bagenda, enggo nikah kam anak kami. Jadi bah sada enda bah pernikahan enda, ikutindulah pagi peraturan agama. Jadi enda bah kalak Karo nina, ola pagi timaindu, nakku, bulangndu e si ngkelengi kam. Kelengi lebe bulangndu e pagi maka ikelengina kam. Em ning kami. Jadi bas sada enda mungkin aku pe si ngampuran karena kam kalimbubu kami, lit denga enda temanku sedalanen. Sembuyak kami, si nambahisa kata-katangku enda, bah aku nari si barenda me lebe, bujur ras mejuah-juah, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam patuah ndi nambahisa patuah. Kam lampu sentir, hitam buatnya lubang hidung. Minyak pun mahal. Iya, enggo. Nin, foto. Ena pe seperangkat ena. Iya, gapa la iringindu e perkibot, gelah lit sorana. Enggo ngantuk perkibot ndai pe. Ya, enggo, aloken. Berekenndu. Adah lebe, bantal e pudin. Manuk arah seperangkat ena. Itu nanti banyak dalam isinya. Itu modal kam hidup. Banyak ceritanya nih, kok kuceritakan nanti panjang. Ayam itu pun jangan pernah dipotong, dipelihara sampai banyak telurnya, banyak anaknya, banyak lagi jantannya. Nah, itu bantal sama apa itu untuk berpikir, walaupun tidur nanti. Berpikir yang bagus, jangan yang berpikir nanti kalimbubu kam kapan mau didumpang. Ya, kai nari, lit lenga. Maka enggo luah pribadi. Adi berekenndu tendu man bibindu, man kilandu, enda nya. Ue, man kam, impal kami Gurusinga ku jenda kam. Gelah temanindu turangku e jenda lit tena kalimbubu bereken luah kari. Ya, enggo banci. Kam perninin ciken tua perdemui, enggo banci berekenndu luah lah kam. Kam turangkundu. Iya. Apai deba-deba tendu si mbeken luah? Kam tegun, puang kalimbubu baik pe puang ni puang. I jenda enggo idah kami singalo bebere perninin ciken, bage pe.